Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wate Nabi Isa kebetulan li Allah Subhanahu wa taala kena ubumo dup natrip Nabi Isa nyan gemu hukum. Maka hino gepegah dalam kitab Furu' Masail bab halaman 7 far'on. Adapun masa ia duduk menghukum di dalam dunia, kata setengah ulama 40 tahun. Jadi ketika Nabi Isa alaihissalam kebetulan li Allah Subhanahu wa taala kena udunyanyo, maka Nabi Isa gemuhukum dengan syariat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawadenyan yang saboh penegah kun ulama adalah 40 tahun. Jadi hanya 40 tahun. Dia kebetulan Nabi Isa 40 tahun kemudian maka terjadilah kiamat dunia. Maka urung-urung yang alim bawatenyan urung-urung yang taat beragama watenyan watega kedepunyan Nabi Isa katruk dan kagebetrun, maka orangnya lebih meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih tiga ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala karena kagedepu. Menurut pemahaman saboh penegah daripada ulama bahawa 40 tahun sagai. Tapi bagi-bagi orang yang maksiat, bagi-bagi orang yang tertutup hati ke bawatenyan, mutamah hana keyakinan ke, mutamah hana ke percaya kepada putra yang kepegah li para ulama. Dan kata setengah yang lainnya 7 tahun. Mencukupkan 40 tahun. Karena diangkatkan ke langit umurnya 33 tahun. Jadi yang saboh penegah, Nabi Isa hino di dunia gemu hukum cuma 7 tahun sagai. Yang cukup berat dah 7 tahun. 7 tahun leh Nabi Isa gemu hukum hino di dunia, terjadilah kiamat dunia. Yang menurut penegah saboh ulama. Nyan diga nyan gebegah 7 tahun geiktibar umu Nabi Isa wate geangkat li Allah Subhanahu wa taala gebaik ulangit umu 50 tahun. Geputrelom Nabi Isa pada umu 50 tahun mentang lagi third umu tamah 7 tahun ngak lengkap 40 tahun. Jadi beda pemahaman tentang 40 tahun. Jadi sebahagian ulama mengatakan 40 tahun yang dari pertama Nabi Isa kebetulan kudunya yang kali yang kedua. Sedangkan sabuh penegah ulama tu yang bahawa nyan ketika Nabi Isa kebetulan kedua kali kena udunyanyo cuma 7 tahun tu gepelengkap 50 tahun ketika Nabi Isa gangkat ulangin. Jadi yang perlu dapegah putra. Bandua boh pendapatnya menyatakan kiamat dunia na. Maka ketika Nabi Isa nyo kebetulan kena dunia, makin berat tahu dengan kiamat dunia. Boleh jadi 7 tahun tu, boleh jadi 40 tahun tu. Intinya kiamat dunia na. Maka lagi kita harus terpersiapkan roh untuk terhadapinya. Harus terpersiapkan roh untuk tawak kepada Allah Subhanahu wa taala. Ialah yang membunuh akan Dajjal pada Damsyik. Jadi Nabi Isa yang tungkang proh Dajjal. Dajjal, macam-macam penafsiran tentang Dajjal. Nah yang pegah Dajjalnya memang Dajjal sabuh makhluk Allah Subhanahu wa taala mata sini hidu ino ba'da. Nah yang pegah Dajjalnya adalah pemimpin-pemimpin zalim yang ketika itu pemimpinnya hana berpegang teguh dengan Al-Quran dan hadis. Islam disudutkan, maka macam-macam. Intinya Nabi Isa lah yang membunuh Dajjal di Damsyik. Oh lihat Nabi Isa gepoh Dajjal, kemudian keluarlah Ya'jud dan Ma'jud. Truk Ya'jud Ma'jud. Putra ma Ya'jud Ma'judnya. Nah yang mengatakan satu makhluk Allah Subhanahu wa taala cid. Wate Ya'jud Ma'jud nyan katruk kekirim di Allah Subhanahu wa taala, maka bawatenya Nabi Isa beserta dengan kaum mukminun ketika nyan gepluang kedih ujabal tur, kedih gunung tur gepluang. Gepluang kedih gunung tur. Kemudian bawatenya yang alangkah sangat sedihnya, kemudian diangkatkan Quran, dikatakan tinggallah bumi ini.
Al-Quran geangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah penegah. Memang hakikat in Al-Quran ubena tulisan-tulisan yang tercantum Al-Quran mandum geangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sebuah penegah tekan bahawa dengan hanali Al-Quran dalam dada orang gecabut getarik oleh Allah Subhanahu wa taala ubena orang yang hafal Al-Quran hanali bahawa dengan yang tinggal urung-urung yang tidak memahami Al-Quran, urung-urung yang hantim baca Al-Quran, urung-urung yang hanjat le baca Al-Quran. Karena urung-urung yang na Al-Quran dalam hati, urung yang kekecok pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kau kepada Allah Subhanahu wa taala nyan kehinan inti daripada huru hara kiamat yang cukup tak dahsyat terjadi. Karena huru hara kiamat yang terjadi ketika hanale urang yang dia baca Quran, ketika urang hanale zikir dalam hati, ketika urang tidak lagi mengenal Allah dan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala bawatenya. Kemudian daripada mati segala manusia. Lihat. Huru hara kiamat yang terjadi. Bebena makhluk yang na dalam dunianya baik manusia dan kan manusia. Bahawa tenyan gepu mati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bumi rata datar andai kata li getanyo menyetadang masyrik takalan maghrib kedih tumbuh pandang. Nyamban huru hara kiamat. Duk natrip kejadian lega pemati bebena manusia yang memandum 40 tahun. 40 tahun. Maka natrip 40 tahun pada natrip teman. Kemudian diturun akan hujan di atas bumi itu. Turunlah hujan, maka dinamakan ma'ul hayah. Maka tumbuhlah segala ajasat-ajasat dan ditiup sangka kalanya ba'as. Maka keluarlah segala arwah-arwah mencarikan badannya. 40 tahun manusia gepu binasa oleh Allah Subhanahu wa taala ludas tuntas hanale musidra pun. Maka bawatenya setelah 40 tahun Allah Subhanahu wa taala gebetun ujian yang nama ujiannya ma'ul hayah, ia kehidupan. Itu ujiannya. Maka ubena ajasat tubuh-tubuh yang na dalam kubur bawatenya musapat lo menyatu. Kemudian geyup sangkakala kebangkitan. Watika geyup sangkakala kebangkitan, maka ketika itu arwah-arwah. Itu li arwah ya setot badan ni. Pat induk badan ni. Pat na badan yang disetot. Sehingga gebangkit li Allah Subhanahu wa taala. Tedualah bawadannya bak binih kubu masing-masing dengan tedua. Cuman ditanyang le orang tanyang. Kiban cara gambaran gepeudip li Allah Subhanahu wa taala urang yang kamati. Sedangkan jasad urang yang kaancu yang nak tinggal cit tulang sulbi sagai. Maka dalam Al-Quran Subhanahu wa taala menceritakan ketika pada Nabi Musa alaihissalam bawatenyan geperintahkan li Allah Subhanahu wa taala untuk gedrop pet boh ticim, kemudian pet boh ticimnya giukoh daku. Liah gekoh daku ban pet boh ticim, ulai jih giu peduk bata boh tempat. Kemudian badan ticim pet boh ticimnya dengan bermacam-macam ticim yang kita pegah nak ticim merak ainan, nak ticim pulin, pokoknya pet boh ticim yang berbeza. Giu tek-tek badan ticimnya berancur, berhaluh, berbek merilit. Badan ticim merak, badan ticimnya, badan ticim jahana murile giu ancu. Dia giu tek-tek giu ancu, kemudian giu lawak giu pusapat mandum ban pek boh ticimnya, kemudian giu bagi pek boh tempuk. Dalam sabuh tempuknya nak ticim A, ticim B, ticim C, ticim D kena kam sapat. Giu cok pek boh tempuknya giu peduk bak pek boh tempuk bukit. Kemudian le Nabi Musa alaihissalam geperintahkan giu man ulai ticimnya. Kemudian giu hoi. Ya, maksud ticim merak gehoi merak. Maka ubena badan ticim yang kamu tek-tek bunuh yang na bak gunung A, yang na bak gunung B, yang na bak gunung C, yang na bak gunung D, dipeluang dipesapat droi kena bak ulai sehingga terbentuklah merak yang seutuhnya. Sehingga terbentuklah ticim
kumpulan yang seutuhnya. Jadi nyamban gambaran le Allah Subhanahu wa taala gepe jelas gepe mempom bak ketanya ke bancara gebangkit ketika tubuh ketanya ke ancu. Jadi pada Allah Subhanahu wa taala tidak ada sesuatu yang mustahil. Ketika Allah menyatakan kun fayakun. Ketika Allah menghendaki jadi maka jadi. Jadi hana yang mustahil bak Allah Subhanahu wa taala. Selama ruang lingkupnya mentang sesuatu yang mungkin. Jadi yang hana payah tahirin lagi ke bancara ke pudip. Tugas kita adalah meyakini, mengimani bahawa satu saat kita akan mati, na azab kubur, kemudian na gebangkit, leh gebangkit na gehisap, leh gehisap dua macam lagi kita menjadi ahli syurga ataupun ahli neraka. Na'udzubillahi min zalik.